Bienvenue dans notre guide sur 6 façons d'éviter le ronflement. Le ronflement peut perturber les habitudes de sommeil, entraînant une fatigue diurne et affectant à la fois le ronfleur et son partenaire. Explorons quelques stratégies efficaces pour aider à atténuer ce problème. 1. La position de sommeil. Une méthode efficace consiste à ajuster votre position de sommeil. Dormir sur le dos peut provoquer l'affaissement de la langue au fond de la gorge, obstruant les voies respiratoires et entraînant des ronflements. Essayez de dormir sur le côté pour réduire les ronflements. 2. Maintenir un mode de vie sain. L'exercice régulier, le maintien d'un poids sain et une alimentation équilibrée peuvent réduire le risque de ronflement. Éviter l'alcool et les repas copieux peu avant l'heure du coucher peut également aider. 3. Utilisez un humidificateur. L'air sec peut irriter la gorge et les voies nasales, contribuant ainsi au ronflement. L'utilisation d'un humidificateur peut ajouter de l'humidité à l'air, réduisant ainsi la congestion et le risque de ronflement. 4. Bandelettes et sprays nasaux. Les bandelettes nasales ou les sprays nasaux peuvent aider à ouvrir les voies nasales, permettant ainsi une meilleure circulation de l'air et réduisant le ronflement causé par la congestion nasale. 5. Établissez une routine au coucher. S'engager dans des activités apaisantes avant le coucher, comme lire, méditer ou prendre un bain chaud, peut détendre le corps et l'esprit, favorisant une meilleure qualité de sommeil et réduisant les ronflements. 6. Demandez l'aide d'un professionnel. Si le ronflement persiste malgré l'essai de ces méthodes, envisagez de consulter un professionnel de la santé ou un spécialiste du sommeil. Ils peuvent évaluer les causes sous-jacentes et proposer des solutions personnalisées. En mettant en œuvre ces stratégies, vous pouvez réduire considérablement les ronflements, conduisant ainsi à un meilleur sommeil pour vous et votre partenaire. N'oubliez pas que trouver la bonne solution peut nécessiter quelques essais et erreurs, mais l'amélioration de la qualité du sommeil en vaut la peine. Merci d'avoir regardé. Dormez bien, et ronflez moins. Bonne nuit.